Allin chapusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Soledad nisqata pay takenqa haku nispa. Amutuynin, amutuyniy munan haku. Amutuy kashan kay runa simi mapuchipi, chayraykus chay haku niy munan. Imarayku kay video qhawarisun kay chaskisqa Paula Facebookman mañarimun kay takiyta, chayraykus uyarisun qhawarisun. Chantapis mañariman runa masiychis kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan chayman hina pichus tinkunqa kay videowan yachanqa pichus kay takiy runa Soledad nisqa. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makiyta pichus chaskikamunku kay kanalman, pichus chaskis apachimuwanku, paykunajpas sutinta churasaj kay churana chaskispi qhawarimunankupaj. Chayman hina mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya génerospi qhawarikunaykichispaj, uyarikunaykichispaj. Chayman hina mañamuychis ima takiytachus qhawariy uyariy munankichis noqa apamunaypaj. Chayman hinataj astawan takiy runas riqsisun, astawantaj yanapasun. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo a la artista Soledad. Ella nos va a interpretar la canción Amutuy, que significa vamos. Esta palabra es de la cultura mapuche. En quechua sería Haku, Haku vamos y Amutuy, es lo mismo. Esta canción lo vamos a ver a petición de la suscriptora Paola de Facebook. Y también pedir a mis hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan con respecto a la canción, con respecto a Soledad, de esa forma que las personas que coincidan con este vídeo tendrán bastante información. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales y así también sugieran a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes, sus nombres fijaré en la caja de comentarios. ¿Qué más? No creo que nada más. Si me estoy olvidando algo. Ah, sí. Esta canción ya lo hemos visto, pero con otro artista. Es el artista Rubén Patagonia. Él canta también con un gran sentimiento, pero también Soledad le da su punto, ese matiz diferente, ¿no? Cada artista tiene diferente tonalidad de voz y al mismo tiempo nos transmiten de diferente manera. Vamos a escuchar a Soledad Amutuy. Empecemos. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay video chayman hina qhelqarimuychis kunan qallarina qhawariyta, eh? Chay ñapis qallarina. Chay mesapataman, eh? Wiphalan churasanku. He dicho, encima de la mesa están poniendo la bandera. Vamos a escuchar. Ahí están recordando la conquista de ayer. Con mi propia bandera me robaron la fe. Los del Remington antes y sus leyes después. Pisotearon mis credos y mi forma de ser. Me impusieron cultura y este idioma. Amutuy. Soledad que mi hermano me arrincona sin piedad. ¡Wow! Una gran canción. Sabemos que la historia nos cuenta mucho, pero también los artistas. Los artistas cuentan grandes historias, en este caso de dolor, del dolor que pasó nuestros ancestros. Por eso dice, nos quisieron imponer sus leyes, sus costumbres. También nos quisieron imponer el idioma, pero lo que no pudieron es nuestros rasgos, nuestro color, a pesar de que muchas personas hasta hoy en día quieren ser blancos porque piensan que es mejor ser blanco que ser cobrizo, moreno, negro, amarillo, como lo quieran decir. Pero yo pienso que aún siguen colonizados mentalmente, que no se aceptan como son, que no aceptan sus orígenes. Si hemos ganado hoy en día ser libres en cuerpo, porque en mente aún no son libres muchas personas porque siguen colonizadas, pero es porque muchas de las personas que han luchado es que se han comunicado en nuestras lenguas propias. Hoy hablamos español por eso, porque nos han colonizado, han invadido, no es que hayan descubierto, porque ya estábamos ahí, han invadido. Pero gracias a eso nos comunicamos. Tenemos que agarrar como una oportunidad este idioma para poder comunicarnos, pero como hermanos, luchar por seguir siendo libres, pero libres ya de mente y cuerpo, no solamente de cuerpo, también de mente. Eso es lo que por el momento puedo decir de esta hermosa canción. En mi corazón no saben cómo se achica, mi mente, ya mis ojos ya quieren expresar, pero me aguanto, ¿eh? Noqa nini llaqtamasis kay taki ancha sumaq yachayniyuq. Imaynatachus unay runamasinchis wayk'anakorqa kacharisqas hina kawsanapaq, kay takiypi chay willay nimusan. Imarayku, unayqa pichus hamorqa wak suyumanta llaqtanchisman, imaynatachus runamasinchista nin católico kanayki tiyan, kay runasimi rimanayki tiyan, ruwasqayta ruwanayki tiyan, chantapis gringuman tukunayki tiyan, chayraykus kunankama gringos kayta munanku wakin runas. Imarayku, ichapis ukhun kacharisqa kay uman watasqa, niraj kicharinchu, niraj yachayta mask'anchu. Chayman hina noqa niykichisman amaña chayta ruwaychischu. Qhawarikunaykichis tiyan imaynatachus kanchis, ¿sí? Wakinkuna indio niwanchis, indioqa sumaq, indioqa mana suwachu, ni llullachu, ni qhellachu, indioqa sumaq. Chayman hina kacharikuychis umaykichismanta. Chayman hinataq tantakusun wawqihinas. Manaña noqanchis kamallachu atipanakusun. Chantapis nini unayqa runamasinchis tatanchis nisunman. Paykuna runasiminchispi rimariytawan paykunaqa uj yachaywan atipanku. Chayman hina atipanku. Paykunaqa wakin chay runas hamurqanku suyunchis mana rimay atirqankuchu kay runasiminchista. Chayman hinata mana yacharqankuchu imatachus ruwasarqanku ñawpa runas kacharisqas kawsanankupaq wayk'anakunankupaq, ¿eh? Chayman hina ancha kusisqa kani kay takiy yuyarispa haku nin haku, haku ripuna nin, ¿eh? Kusapacha, kunan uyarina. Vámonos, que el alambre y el fiscal pueden más. Amutuy. Si Tremenda canción, tremenda artista. Las dos artistas, al otra no la conozco, pero lleva, ¿no? De la cultura mapuche, un instrumento típico. Ahí están festejando los del sable y la cruz. Cómo me despojaron sin ninguna razón, sometiendo a mi raza en el nombre de Dios. ¿Con qué ley me juzgaron? ¿Por culpable de qué? De ser libre en mi tierra o ser indio tal vez. Que conquista festeja que no puedo entender. Amo tu soledad, que mi alma no me arrincona sin piedad. Vámonos, que el alambre. ¡Wow! Uf. No puedo aguantarme porque es una sensación hermosa. Es una sensación de libertad esta canción. Esta canción, según me acuerdo, canta una mujer antigua, ¿no? Una mujer ya mayor. Dice, ¿qué hacen? Que siguen celebrando. ¿Por qué siguen haciendo eso? Vámonos, ustedes sabrán la historia mejor que yo. La cultura mapuche aún se aferra, como muchas otras culturas en Chile, hay bastantes culturas, no solamente la cultura mapuche, y en todas las culturas que aún se aferran a la enseñanza y a la sabiduría ancestral, seguimos luchando. Y pienso que estas canciones deberían hacernos despertar ese amor por nuestros orígenes, ese amor por nuestra identidad, que ya no nos roben lo que somos, que ya no nos quieran cambiar, que ya no nos quieran imponer su religión, su idioma, nada. Tenemos nuestros propios idiomas, ¿m? Que al mismo tiempo nos podemos comunicar en esos idiomas. Ya no estemos peleando entre nosotros. Fuimos libres, podemos seguir siendo libres, pero a veces la ambición y tantas cosas que hoy en día pasan, nos aferramos y nos ponemos a pelear. Pero creo que esta canción lo dice de una manera que hasta un niño lo puede entender. Yo lo único que pido es que algún día todo el mundo pueda entender que si hemos estado en distintos lugares o en distintas zonas geográficas de este planeta repartido es por algo. Pero al mismo tiempo también tenemos que empezar a respetarnos. Solamente así vamos a encontrar paz, apoyarnos, no querer dominar ni querer someter a una cultura creyéndose ser superior. Somos libres. Nuestros ancestros que creían en el Inti y en la Pachamama, ustedes saben, no olviden eso. Noqa nini llajtamas ñapis kay takiwan waqarikuni imarayku ancha yachayniyuq chayman hina rikch'arichiwan astawan umayta chayraykus noqa niykichis imarayku kay hina wayk'anakunchis imarayku Kay cultura mapuche kay uyarispa yachan uj willay karqa uj hatun mama rikhurqa imaynatachus llaqtan chaypi hatun raymi ruwarisharqanku. Paykuna chanta jatun mama nerqa, imatá chayta ruwashankichis, qankuna yuyarisinkichis imaynatachus runamasiyta waykhanakorqanku, wañucherqanku, chaytachu yuyarisanki? Jaku rina, jaku rina, saqerpay nispa chayta nerqa. Ancha yachayniyoj charaykus kay yachay, charaykustaj noqa nini tukuy suyu Chilepi tiyan askha, askha yawar ayllus, ma ujllachu, imaynatachus kay pachapi tiyallantaj. Chayraykus noqa niykichis qankunata, ama, amaña maqanakunachu, wawqe jinas kawsana, sumaj kawsay mask'ana, amataj runa masita sarunachu. Ichapis wakinkuna noqa gringo kani, qantaj yana nispa sarunku, mana. Yuyarina tiyan maymantachus kasqanchista. Amataj p'enqakunachu kay runa siminchismanta, amacha p'enqakuychischu mamaykichismanta, tataykichismanta, maymantachus jamusqaykichismanta. Chayman jinaqa arí, sumaj kawsay kanqa. Chayman jinaqa astawan kay pachapipis ichapis tukuy runas kay takiy uyarispa rijch'arinkuman, amaña puñunkumanchu. Chayta niriyman kunan tukuchina uyariyta. Jaku ripuna ni ima mañaspa ni pitapis nin. Bueno, gente, espero que les haya gustado la reacción. He hecho todo lo posible este vídeo para que no me bloqueen. Espero que no me bloqueen. He tenido que editar y todas esas cosas el vídeo para que podamos escuchar y disfrutar de esta gran canción. Como siempre, yo voy a dejar el link del canal de Soledad para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma apoyamos, porque eso es lo que yo hago. En cada vídeo voy comentando y como comparto en Facebook, en TikTok y en muchas otras plataformas, espero que ustedes también lo hagan. No solamente este vídeo, todos los vídeos que ustedes ven en este canal es lo que yo hago para que los artistas sean apoyados. Y también no se olviden de darle like, por lo menos que llegue a 100. Así me ayudan ustedes y compartan y comenten, por lo menos un corazón. Si no tienen nada ganas de comentar, pongan un corazón o lo que han sentido, si se han sentido tristes, contentos, un emoticón, con eso ya me hacen una gran ayuda. Tamas kay qhawarikunchis kay sumaq takiyta. Tukuy ima ruwani kay videopaq mana hark'akamunanpaq kay YouTube wicharichimunaypaq. Chayman hinataq mañaykichisman qankunata rinaykichista kay canalman, kay Soledadpa canalninman chaskikamuychis, munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun. Noqa chayta ruwani tukuy videoswan, kay videos kay canalpi karishan tukuywan qankunapi chayta ruwariychis, chayman hina yanapasun. Amataq qonqaychischu munani nispa qoyta kay videoman, chayman hina yanapawankichis. Chanta mana qhelqariy munankichis chay imachus ukhuykichispi kusisqachus, llakisqachu chay uj emoticonnin, uyitas chay churamuychis, chayman hina yanapawankichis. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waj videopi tinkusun.